Minuman kesehatan klasik mengatasi batuk berdahak: susu kedelai, kapulaga, cengkeh, dan madu. Selamat menikmati di suasana dingin dan lembab. Kunci menuju kesehatan yang baik adalah menjaga keharmonisan jiwa kita dengan energi di musim itu. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Salam sehat, salam bahagia, salam klasik Ibu A4. Jumpa lagi dengan aku, Ibu Asri, ibu rumah tangga yang ingin menyampaikan ilmu klasiknya sehingga banyak ibu-ibu yang bisa ambil manfaat, senantiasa sehat, ibadah lancar, sampai Allah Subhanahu wa Ta'ala memanggil kita ke surga. Amin ya Rabbal Alamin. Apa kabar teman-teman semua? Semoga kita senantiasa dalam keadaan sehat dan Allah memberikan keberkahan umur kita, rizki yang lancar, serta apa-apa yang dicita-citakan dapat terwujud sesuai doa dan harapan, dan pastinya yang terbaik menurut Allah Subhanahu wa Ta'ala. Amin ya Rabbal Alamin. Kali ini kita akan merecop resep dari Dapur Sinse Suparisno, yaitu resep mengatasi batuk berdahak. Resep ini juga bisa dibuat untuk yang terkena pilek juga ya teman-teman, karena di musim sekarang ini banyak sekali yang terserang batuk, pilek, dan sesak napas. Nah, karena di musim pertama biasanya angin kering menyerang paru-paru, musim kedua menyerang paru dan sesak napas juga. Seringnya batuk dikarenakan cuaca, ada juga karena faktor makanan. Nah, bahan yang akan kita pakai kali ini yaitu madu murni. Saya pakai madu Nusantara, lalu ada cengkeh 3 butir dan kapulaga 5-7 butir, lalu susu kedelai 3/4 gelas. Bahan kita masukkan ke dalam wadah tembikar atau wadah dari tanah liat ya. Di sini saya pakai tanah liat karena sifatnya yang menetralkan, sehingga formula yang kita buat, formula ramuan itu akan menjadi pas. Tidak memakai logam atau sejenis seng, karena ini sudah ada rekayasa atau tambahan ya kalau bahan-bahan tersebut. Yang disarankan memakai bahan-bahan seperti ini, bahan memasaknya dari tanah ataupun dari kaca juga boleh. Kita masak sampai mendidih ya. Sudah mendidih, langsung angkat. Kita sajikan ke dalam gelas. Kemudian kita nanti akan tambahkan madu 1 sendok atau secukupnya teman-teman. Ini ramuan ini kemarin saya pakai ketika suami saya pun mengalami batuk pilek, sempat WFH sehari di rumah. Alhamdulillah sekarang sudah perlahan membaik.
Kita tambahkan madu sesendok. Diminum saat hangat dan di saat cuaca dingin sangat pas sekali. Adapun khasiat dari kapulaga atau nama latinnya Amomum compactum solan exmaton, bagian yang digunakan biji dari buah yang matang. Setelah dibersihkan, dijemur sampai kering. Saat digunakan cukup diseduh atau direbus. Sifat dan rasanya kapulaga pedas, hangat, dan aromatik. Khasiatnya mengatasi kelembapan dan memperlancar energi vital, menghangatkan organ bagian tengah tubuh, mengatasi muntah, mengaktifkan sirkulasi energi vital, dan menghilangkan lembab tubuh atas dan tengah. Dosis pemakaian biasanya 3-5 butir. Bahan yang selanjutnya cengkih. Nama latinnya Syzygium aromaticum L. Bagian yang digunakan kuncup bunga, dikumpulkan pada bulan Agustus dan September. Sifat dan rasanya hangat dan pedas. Khasiatnya menghangatkan rongga tubuh bagian tengah, menurunkan energi vital, dan menghangatkan ginjal, menguatkan panas. Khusus cengkeh ini ada catatan. Untuk penderita mual dan muntah serta diare dengan sindrom panas pada limpa lambung tidak dianjurkan menggunakan herbal ini. Tidak cocok dicampur dengan rimpang kunyit serta organ yang berhubungannya seperti paru, lambung, limpa, dan ginjal. Oke, untuk khasiat madu dan khasiat susu kedelai sudah ada di dalam video-video sebelumnya ya teman-teman, bisa dicek lagi. Kiranya semoga konten saya ini bermanfaat untuk ibu-ibu yang ada di pelosok pedesaan, di daerah pegunungan, atau yang jauh dari keluarga, daerah perbukitan yang susah terjangkau dengan fasilitas kesehatan, apotek, dan untuk ibu-ibu yang perekonomiannya lemah, yang hasil pendapatannya hanya bisa buat makan sehari-hari. Yuk jadikan makanan kita sebagai obat sebelum obat menjadi makanan kita. Lebih baik kita mencegah penyakit datang daripada kita harus mengobati diri yang terlanjur sakit. Terima kasih banyak buat semua yang sudah menonton channel ini sampai selesai. Semoga bisa dimanfaatkan dengan sebaik-baiknya. Dimanfaatkan buat diri pribadi dan keluarga serta orang-orang di sekitarnya. Di sini saya bukan bermaksud menggurui atau merasa diri sudah paling pintar, tetapi melainkan saya hanya ibu rumah tangga biasa yang semampunya mampu mengulang-ulang ilmu yang didapat saat belajar klasik Indonesia Medicine. Mungkin pastinya ada beberapa teman-teman nih yang menyimak video di channel saya dari orang-orang yang lebih paham ilmu kesehatan dan herbal. Kiranya semoga info-info dari saya bisa menambah dan melengkapinya. Baik teman-teman, sekian dulu ya. Karena sudah di akhir video, jangan lupa like, komen, subscribe, serta di-share di komunitasnya. Mohon maaf jika ada kata-kata yang salah. Saya akhiri. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.